Sí, ta tin reklamo kaba. Nos tabata ta den un situashon basta difísil ku otro. E ora ei AFO a laga un eksperto hasi un evaluashon di un rooster ku nan a traha, a konstatá erornan. E eksperto a duna algun sugerensia pa un rooster alternativo. E loke ku el a sugerí ei, nos a bai di akuerdo kuné pa motibu ku nan ta e gerensia ta indiká ku nan tin urgensia pa introdusí un rooster nobo, tin falta di finansas, tur e pidi pidi kosnan ei. Nos a bai di akuerdo temporalmente i nos a splika ku 31 di mart di aña aki nos lo a sinta bèk pa evaluá tur e resultadonan ku introdukshon di e rooster aki lo a trese kuné. Nos no a reuní pasobra di un manera òf otro nan a Pasa e fecha for voorbij y ora nos a reuni mes, nan a bin pretende cu nan no ke papia riba tur e puntonan, pero nan ke papia riba un punto so cu ta cumbini nan den nan caya, cu ta den nan caya. Anto e trobe cosnan a bolbe pega te cu nos a bin resulta caminda nos ta aki. E siguiente stap cu nos ta sinta warda pa nan duna contesta na SOW, ora nan duna contesta na SOW, claro, nos ta na altura, nos tin cu haya un rooster of ta bon pa mi bisa, Na momento ku nan logra di hinka un rooster ku si ta kuadra ku lei den otro, na nan turno nan tin ku presentá esaki na SOW pa SOW hasi e kontrol nesesario ku e ta kuadra. Na e momento ku e ta kuadra e rooster por drenta na vigor, e trahadónan ta kuminsá hasi nan trabou bèk. Di inmediato nos ta kuminsá atendé tur e violashonnan ku ta tin tambe.